Vítima asidente tráfegu na'in-rua ne'ebé evakua mai sala emerjénsia Sentru Saúde Comoro, ida iis kotu iha dalan. Koordenadór Médiku Sentru Saúde Comoro hatete, vítima na'in-rua ne'ebé hetan asidente iha munisípiu Ermera evakua mai iha sala emerjénsia mais ou menus tuku 8 dadeer, maibé vítima na'in ida iis kotu kedas iha dalan, no vítima ida seluk ne'ebé hetan kanek transfere ona ba Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi kontinua halo tratamentu. Realmente pasiente to'o mai ne'e, vítima ne'e iis la iha tiha ona. Nia mai ho lakon, mai koko ninia sinais vitais sira la iha hotu, signifika katak nia mai ne'e talvez ke tuir dalan mak nia hakotu tiha iis. To'o mai ne'e iha kanek iha ninia ain sira-ne'e, iha mós ninia parte hirus-matan, hirus-matan parte loos, nune'e mós iha ninia kala pankada iha ninia ulun mós. Ida-ne'e mak iha posibilidade ke tuir dalan nia bele hakotu iis. Vítima ne'e mai la iha identidade ida, ami la hatene nia naran, i hahú mai hamutuk ho informasaun ne'ebé mak ami simu, ho mós ho motorista ou ema ne'ebé mak akompaña nia lori mai hetan mós atendimentu ne'e. Maluk ne'ebé mak lori nia mai ne'e, nia feto maluk ida, nia mós hetan kanek. Kanek iha ninia ain parte karuk, no nune'e mós iha ninia kidan parte loos, i maluk ne'e ne'e ohin evakua fila fali ou transfere fila fali ba Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi kontinua halo ninia atendimentu médiku ninia. Dari ida mate, ohin kareta forensik polísia nian mak tula tiha ona. I atu kontinua ninia prosesu investigasaun nian. Vítima na'in-rua ne'e hetan asidente tráfegu iha área Fahiten, munisípiu Ermera, tuku 6 dadeer oras Timor-Leste ho Mio Beat, bainhira halo viajen husi Ermera mai Dili. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa, vítima na'in-rua ne'e halai ho velosidade maka'as, no durante sira-nia viajen, vítima ne'ebé kondús motorizada mak uza kapasete, no vítima ne'ebé tuur iha kotuk la uza kapasete. Celina Lopes, Dilma Suzeti, GMN.